Lason chether nangji. Kachether dei, alam kali sir. Lam ningje peme na. Lam ningje peme, song kali. Lam ne nangphan nangpipe pu kali mati ne nangphan. Ne nangphan nangpipe pu kali ke. Ningkan pho kachok po sir nangli ta neliphan. Are ne nangphan nangrap le pulo semitang tha to. Nangrap lo. Ante, nangrap semitang o sala, ne nangrap le pinlang pura. Ne sir. Song kali, dei. Dei ko, lason kali. Ne election dote ma, setame lason kali behave nangji, dei. Kali ne, sem, ne son kali. Nang hai nangji pu 85,000. Are, ne nangphan ho do chekhro do bang pupe mati, ta ne non nangtum masi ne nangpi mati ko kam. Hon dolo sir. Oi, sem. Ne nangphan, na lason kali, lason nang behave ri nang nephan. Behave ne ta ning oilak sir, athe ne ta keduk monit ne hem an chu. Keduk monit la nang, are ne nangphan, sem nangtum mani, Dorsing ma cherap mo bisi ne apu mati ko. Dorsing. Ke laso ne nangphan nang birta pedetlo. La itum hangthu nang laphan. Ne ta nang Binoy ta. Binoy. 9, 9, 9. Lake recording sir dei, nangli neliphan kangton do. Sut marni pu. Nangphan ali ko, oh, recording piling piling. Oh, nang nephan sut marni pu nangkangton ne recording. Laso ne nang chi behave ne, ne nangphan son apu ali mati. Sut marni pu nang nephan nangkangton do ne recording kori si ne nangphan nangchingki sir dei. Pardon? Ne neli Sosin Hentan pherangke abitung aphan nangkachehang abang ke lason henlo. Ne patumi MLA Dorsing Ronghang Howraghat MLA lo, alangli pen chingkibom ahut neliphan akeheng nodak akangton dokok pusi neli nanglitumphan pherangke abitung aphan nangchehanglo, ne pen ningduk chepaklanglo. Si neli sitame Socheng Hentang Kanglong abangke Mandal President loksi ningkan throk klem-ik-etlo. Lason athaksi neli penang an BJP abangke klem kecheng abangke ningkan 2000 aningkan pensi neli 5 toka membership en pen pini an ningkan 2025, 2025 an neli Mandal President non het jonglang neli arpusi, neli pen a-terms kejut. Sitame la a-term dobom, Mandal President dobom ahut sitame nonke dobom MLA Dorsing Ronghang akehai aphan neli kam isi bak nang adjust nang pu kachohangbom pen sitame neliphan nangpipo nangpipo pu pen ningkan ko-an ne padamjoi aphi non ningkan pho kachokpo. Sita laso akam isi bak isi nangpipo pu sitame neliphan nangchak pen ta neliphan nangpipe. Neliphan nangkepiji pu adim Sarpo Kathar along amatsi neliphan along ICDS ahem chokimoi pu. Nang worker atum ta do. Nang klemrap mo pu neliphan chak. Sitame akam nanglerok aphi abangke akaprek aphansi pithudetlo. Akaprek aphan pidet pu sitame hala ta jongjong inutvet aphansi pichot. Alangliphan sitame akhai Dorsing Kramsa aphan sitame pidet pu sitame neli ning oi-e. Alangli along bangphli pho kacherapdun do pusonte lata neli ning oi-e. Ta non neli le, neliphan le nangpidet pu sitame neli ta neli inutvet klemkle. Neli along tame penang an worker do. Athe neli tame ningkan 2000 aningkan pen BJP keklem non pu sitame MLA scheme tame neli aphrang kedamtang Joyram Engleng kedo ahut abangke penang an nelitum Mandal Committee atum aphan kam nangpilo. Sitame neli laso akam ta neli inutvet klemkle. Yuva Morcha pen chenglok, ST Morcha pen chenglok, ason ason a-cell atum aphan neli halaso Joyram Engleng sir kedo ahut sitame neli ronrap. Neli party si kehai nangji kematha ajok. Sitame non kedam kevang, non dobom MLA akehai Dorsing Ronghang abangke, alangli abangke jongjong si cheklempon, chepirong thekthe. Lapen inut kechokche abangke alangli along kechokche abangke, alangli PA Tilok, alangli abangke kopi tong keklem mane alangli chingki vorvorpo, alangliphan kam pidet. Dak Socheng Dhenta along tame Mandal Committee along office bearer do, halatum aphanta arjuji. Athe non pini neli press meet kedo nangkok ke lalo. Laso akam aputhak neli atumi, neli along call recording do nangparjupo. Neli along amatsi recording do. Laso recording along amatsi neli atumi, neli live along neli first recording korilo. Neli ning ta kethilo. Athe neli tame alangli election ahut neli hem along amatsi vanglo. Alangli hem asot tangka 2000 neliphan nangtekanglo. Neli halaso ahut ta pu dolang. Sar pahai sinang. Mo haidet te neli tame ison bak kam cholongpo. Halaso ahut le neliphan nanglang tame lo pu. Alangli hem asor neli hem asor aphan katekang 2000, 2000 ni alo. Ta neli abangke halaso ahut kachechak dun ateng pensi neli hem asor, loan envek atangka suri, 90,000 ta halaso ta khoros dunlang. Ako election kedobom ahut sitame job card apoisa ulailo, BDC chairman Terang Sangho abang kam nangpilo, Sarpokhathar along school hem along earth filling 1.5 lakh nangpilo. Sita neli 1.5 lakh along pen rong asor pen chingvai amat school hem akam pinang apot atumsi la JCB adhek atum rat atum paklemlo, rat atum klem un-e akam an arnisi JCB logai amat akam abang chundetlo. Laso akam apoisa tangka an tame neli abangke MLA Dorsing Ronghang kehai aphan pahai nangji pu kematha dol kachinghon ajoine neli abangke tangka do-an ta khoros dutlo. Sita laso tangka kekhoros ta tumi neliphan abangke MLA Dorsing Ronghang abangke nangphan khoros noi pu nangpupe ke. Nangning kehangsi tangka khoros ke. Lasonsi alangli abang nangpu. La-anchot kalilang. Nanglatum hala call recording along arjulongpo. BJP ke kopilo. Nangpo a-party ta kali, nepo party ta kali pu. Po party, pai party ansa sose dol kachinghon ke abangphutin ta chinghon nangji. Lake po party, pai party pu alam kalilo. Abangphutin tame ahokpet party keklem lang teng te po party si chematha nangpo, pai party si chematha nangpo. Non abangke alang abangke jongjong ale aphansi methang aphansi komat, alang along komatsi hor ok kepon ma komatsi tangka kepon ma halaso amonit aphansi kam chot. Kedamtang apor opposition nangkeklem dun atum aphanta kam piret. Genuine party keklem atum aphan abangke kam masi piponpe, chingvai aphansi chingvaiponpe. Lason abangke neli ahin pen abangke aban a BJP hoi pen neli senior leaders ahin pen ke neli abangke alangphan condemn lo, alang keklem chokche, lasi lason athak pote non kevangji election ke neli abangke cherapdun thekthe. Lapen neli along kedo penang an Soseng Dhenta along 25ta PS do, 25ta PS angbong neli sitame penang an neli worker atum do, alanglitum aphanta neli chingki chethan pen neli sitame non kevangji election abangke cherapdun thekthedetji. La non ateng jongsi MLA leaders atum aphan behave tangte, alangliphan chini, alangli behave hingno pu abangke. Kechengsi Rongmongve along campaigner kevangcheng ahut, Rongmongve party office along alangli pen KSA atum kachingkiji pu ahut, KSA atum aphan ke kangchek tekang, alam sitame nelitum along a KSA atum tame dolang. Sitame halahai alam abangke top adam nang pusi alangli ta ningdingji bon pu amatsi rat atum aphan chelangji bon pu. Non pusitame Soseng Dhenta rat atum aphan chelang thekthelang. Alangli MLA kethurcheng ahut rat atum aphan ke nangthan tekang ke kopilo. Ne haidet te morton imumu vanji, morton imumu kali, Soseng Dhenta along ke batai thom le si dolang akeng pang HGB. Lasonlo putangte Soseng Dhenta atum ke non kevangji abangke cherapdun thekthe. La neli ahin abangke puji abangke. Jongsi lapu nelitum ke mathalo je aban akimi chipu nangnelo pu nelitum abangke pulo. Seta alangli abangke aban akimi si chelang rong. Dolang akeng pang HGB. Lasonlo putangte Soseng Dhenta atum ke non kevangji abangke cherapdun thekthe. La neli ahin abangke puji abangke. Jongsi lapu nelitum ke mathalo je aban akimi chipu nangnelo pu nelitum abangke pulo. Seta alangli abangke aban akimi si chelang rong. Lapu tangte masi ning oi-edetji. Nangtum la media korte atum sitame nangtum tame pachethang non, an abangke athe nelitum keklem kedam tame methang episo keso, asu keso chibikok chibikok sitame neli party activity klemlo. Neli la-ansi klemlo, Tezpur Medical College, neli sopi akebisi, chiklo ejon keso avi pinangset seta anerlo lo putangte neli party akam cheklem nangpo, organize cheklem nangpo, aning avelo putangte neli Tezpur Medical College an ha hospital an chedodampo, adap te puthot ako neli party meeting chevangpo. La-ansi neli tame party activity keklem abangpo. Sitame patumi ason abangke neliphan nangpu abangke, je nangpo akhei party ta kali, nepo party ta kali, seta nang la-an lam kangtang nangthak rari. Sitame neli ta ning oilaklo. Neliphan adim nangpalangvek, neliphan local MAC Sangpi Kache Rongpipi baideo abang, neliphan masi nangphu nangkurivek. Nangphansi MLA sir nangpipo tangho ladak akam ke, nang abang le hadak chuk adim doma ave ma langon, la-an le nang klemthunoi. Nangphan hadak akam abang nangpipo pu nangchechak pameka, akam nangkele apor abangke, alangli amonit aphan, arai then aphansi chipidet. Labangke neli ningduk. Ba Kramsa Sangho aphan le pidet pusitame alangli along keklemdun, ex EM ke Mohen Bey akehai, Mohen Bey along keklem rap ari penang ala leaders atum do. Halatum aphan pen atum dor le kam keklem pon asonte neli ta ning oi dun thai ave. Halatum ta aban noi akimi noi BJP te BJP lo. Sitame alangli ta inutvet jongjong si klem pon chot. Nephan le nangpi tame neli ta inutvet klemkle. Pini arni neli mondol president loksi batai hini a-term dolo. Yuva Morcha tame neli president ta manlo. District along trade and industry convener ta klemlo. Sose Nihanta Mondol Committee along RTI convener ta klemlo. Sitame neli lahai corruption masi klemkle. Dol ingtang nangji, leaders atum long nangji, Sose Nihanta development nangji, pu ajoksi neli a-meeting batai tin tame neli hangkong. Laso kehangkong ajoine si neliphan tame pini abangke mondol president ta nanghek joklo. La-anchot kelelang neli keningjeji dolang. Ke mondol president nangkehekji pu ajoine pen neliphan chairman nangpiji pu lamchak kachipi tame pini arni ta mondol chairman ta nangpipe. Ta lahai alam abangke mo neli next press meet kedo ahut si ningje ponpo, neli along lam dolang, lam, athe rat, neli along penang an arat atum chehang pensi neli press meet puthot dothuji. Si neli non amat ke pini pen abangke non MLA election aphan abangke neli pini pen abangke kangtonlo, non kevangji apor abangke neli ahin komat dol along tong do pune chipu thekthelang, sitame pini pen abangke neli ke party along pen abangke klem thekthelo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM keklem kedam abangke mesen, mesen ajoine si nelitum mondol committee pen kehang dam, Sose Nihanta MAC Sangpi Kache Rongpipi baideo aphan tame EM pipon nangji pu EM nangpiponlo. Along along development nangji tame development tame nangpiponlo. Sakori sitame akehai CEM Tuliram Ronghang sir abangke sakori sitame penang an Sose Nihanta aphan tame nangpiponlo. Sita MLA abangke, non MLA abangke Dorsing Ronghang abangke keklem kedam abang side si klem ponlo. Side keklem alamthe abangke lalo, nelitum local MAC pen baideo atum pen chingvai pameka. Ronga scholarship a-form ke fill up ahut sitame local MAC baideo pen chingvai pamekalo. Rongmongve a-college aphan le pining scholarship abangke pilut nang. La Rongmongve a-college ta pachingthur nang pu neli baideo pen chingvai-et si scholarship a-form fill up lo. Sitame laso scholarship ke fill up ta local MAC lapen neli mondol president sojong haso ahut nelitum ke fill up abangke ipak ta nangledunde. Alangli kachitoi amonit atum ha-an si klem pichot. Lalo putangte MLA abangke kechok ma chokche ma lake rat atum nangtum la news kelang abangphu atum mathai tha. So, all Karbi Anglong kedo-an rat atum sitame. Si neli abangke, neli ahin pen abangke, akehai Dorsing Ronghang, so, Howraghat LA MLA aphan abangke ning ke-oi binong lo. Lapen neliphan Sudmarani pu nangkangton abangke alangli inut MLA hoi pen abangke chokche. Inut MLA lo putangte leaders atum aphan kanghon pon nangji, kangjinso pon nangji, komat amonit si active ma, komat amonit si active te ma, alangli kelang nangji a-right do. Ta neli son son abangke meeting along ko anat meeting ma illegal klemkle pin, party ingtang nangji, dol ingtang nangji, leader atum cholong nangji pu kematha ajoine pen neli along tin meeting ta meningje. Party against masi klemkle pin lang, ning hat ningkan 2000 aningkan pen pining an 2025 anlo. Pudam elo pute 25 bosor lo BJP keklem. Neli jan pran chipidet, bolidan BJP aphan bolidan chipidet ateng si neli kam klemlo. Sita neli atumi abangke neli ning aghat dokoklo, ning ke-oi dokoklo, ning keduk dokoklo. Neliphan, neli po, neli pai ta nangton telang. Tame atumi ason son abangke Howraghat MLA Dorsing Ronghang abangke neliphan Sudmarani pu ansi neliphan nangtonlo. Laso apotsi neli non kevangji election abangke cherap kunu pointhe cherapdun thekthelo lapen neli along nangkeklem rap adum sitame aning hang pote paklemdun nang, aning hanghe pote paklemdunde nang. Neli jongjong kematha abangke lo. Sitame amo apor si klangpo. Si pini press meet nangkachohang abangke, press meet Karbi Anglong news abitung do-an sitame pini dak nangchetongdun korte do-an sitame neli keningje isi hini keli damdedet ta do tahai. Halaso along sitame nangtum ba neli asapso katengne bon dokok tahai, lake langdun abangphu abangphi sitame matha ponnon. Neli la-an arni, ningkan 2000 pen non ningkan 2025 an BJP kam klemdet sitame neli party against klemkle, media sitame press meet doti pin lang si atumi neliphan Howraghat MLA Dorsing Ronghang nangkangton ser pu ajoine si neli pini press meet nangkachok. Nelitum la-an BJP active leader pen lapen keklem barim a-leaders atum aphan jongsi misbehave mate kangton lam kangtang pen nelitum keklem barim ex mondol, neli son son ke ex mondol president ason lo. Neliphan jongsi la-an nang behave thekser pulote nelitum atolot a-leaders atum aphan ke alanglitum aphan ke monit masi man paman melo. Si neli kipu thamji abangke alangli inut MLA son son abangke leaders atum aphan chinghon pon thek nangji, worker atum aphan chinghon pon thek nangji, dol keklem abangphu atum aphan chinghon pon thek nangji pusi neli ahin pen abangke klardak pen rat atum aphan pachini abang. Kam dak Mitu Rong kam neli si proposal nangpidun nangchang ta neli si nangchang ta neliphan ke cover da pin mo ho. Kodak abang lo? Sarpo Kathar he, hala Dorsing Kramsa aphan kipi he. Nangtum aphan neli klem kali ba. Nephan ke thang nang khobor bide ke neke. Asi bai do bana chithanpo ne abangke APHLC jon rong mo pulo. Pa, nang ke election ahut neli ta 85,000 nangchekhoros dun mati sir. Neli lam ningje peme ti ko sem. Ei ko sem, lam ningje peme ti. Lason kali. Kachingki aniyom ason henlo pai ko nang inut MLA pen chingki nai aniyom ason henlo pai. Nang election ahut 85,000. Are ne, kali ne kun, ne ke nangtum pen klem ra pen si nangpu mati ko. Nang, ne ke nang chini lang mati. Nang son henlo pai nang nephan nangkarju nai. Nang nephan lason nangpu nai. Athe ne ke nang election aphan 85,000 nang. Are ne nangtoi ma nangchekhoros no pu ne nangtoi ma. Nangtoi te ne ke. Ante ne nangpipe pu ne nangpu ma nangphan. Ante non ke akam bangphan pilo mati. Bangphan pipe mati ko ne, nangtum mati nangpilo mati. Non ke Dorsing ke scheme alo, non bang mistri logai lap, punai lap lo jo. Tati ne kachingki apor dolang mati non ta. Pilo nang nephan lason nangpu he ko nang sem. Ne arji ding ulo mati sir, kam nang. Arji ding ulo pulote ne ke nangtum mani pusi nangpilo mati. Non ke. Ne ke nang longle pu nangpini nangchethan lang. Nangchethan pen nang ning thipthip nai pai ko nang. Ne ta ning. Ne ke monit kali pai ko. A proposal. Ne ke tini. A proposal nangpidolo ne, a proposal teng mene nangklem bilo ke. Klem. Nangtum bahini klem ra pen noi pulote ne konatlo kechokche kedo tok ta. Ke Dorsing ke pini an. Nangtum Dorsing kechokche ke nang nephan lo ma nangpu ente. Nangliphan nangpu nangkok ko sir. Ante, pulo nangpu nangpo nephan. Athe ne. Dorsing di kechokche mati ko. Penap di pakeng na. Neli ke. Ang na. Sai nangji pu. Ha. Netong ketoi ma se manchelang morino pu netong ketoi mante. Alam ang neli ke along, agom long jalo mati sir jo. Agom long, neli ke agom long nangpo. Agom longle ke nang pini mana than nang mati ko. Non ke mistri pi-et ako kam neli nangchehang lang mati sir je. Are poisa pipe lang mati. Poisa pipe lang mati. Sekai sida poisa pipe lang mati. Ne dar ha ningkan ko ape. Ko sem, oi sem. Ne pu party kali nang pu party kali ko. Lason te chether nang ne. Pachether ko long kali sir. Lam ningje peme na. Lam ningje peme. Song kali. Ne nangphan, nangpipe pu kali mati ne nangphan. Ne nangphan nangpipe pu kali ke. Ningkan pho kachok ko sir nangli ta neliphan. Are ne nangphan nangrap te pon semitang tha to. Nangrap lo. Ante, nangrap semitang ko sir, ne nangrap pi nang pura. Sir. Son kali. Hey. Hey, ko. Lason kali. Ne election dote ma, setame lason kali behave nai dei. Kali ne, ne son kali. Nang hai nangji pu 85,000. Are, ne nangphan do chekhra do pu mati, ta ne non da nangpi mati ne nangpi mati ko ka. On do sir. Sem. Ama ne nangphan, na lason kali, lason nang behave ri nang nephan. Behave ne ta ning oi lak sir, athe ne ta keduk moni ne hem an chu. Keduk moni la nang, are ne nangphan, sem nangtum mani, Dorsing ma cherap mo bisini apu mati ko. Dorsing. Ya lason kali nangphan nang birta detlo. La itum hang thu nang laphan. Ne ta nang. Bino ito. Bino. Bye. Lake recording sir de, nangli neliphan kangton do. Sut marni pu. Nangphan nangli ko, oh, recording. Oh, nangliphan sut marni pu nangkangton ne recording. Na, chi behave ne, ne nangphan son apu kali mati. Sut marni pu nangliphan nangkangton do ne recording kori si ne nangphan nangchingki sir de. Oh, oh. Na recording kori peme peme po. Oh. Nangliphan blackmailing nang kori po ja kali. Nangliphan kopisi ma pu ne ta nang recording ne. Neke nangphan nangpipe pipe mati. Ne nangchohang alo batai aphrang ne. Are ne nangphan nangchohang alo si neke nangtum ani cherap mo ipu mati. Ante non neke nangphan. Ko masi nang. Are, ahem are. Ti kanglap lo. Kali ti nangphan je lake nangphan nangchelang ponpedet puke non si nangliphan athan lang mati ko. Akam nangvang alo pote ne phone number ta do mati sir. Neke ekdom. Are nangtum angbong, nangtum angbong chingki ke puke, nangtum angbong chingki kedet puke neke chini mati ko. Dorsing nangphan than the mati. Sir. Oi, Tilok. Ta, toi Dorsing ko koi nai niki, toi sem lot kori bule. Ta hala Tilok pen chingki tha yo. O Tilok pen chingki tha. Neke pini arni ta against lem chingki tha. Ne Tilok pen chingki tha. Murtu is nai na. MP election ta neke Joyram Engleng ne hem vang seta neke vote masi pe Congress aphan. Hello. অ, মইতো তো কিমান বাৰ কৈছো ন, মইতো কাম, এতিয়া MLA, আগৰ MLA তো মই একটা কামো লোৱা নাই, জয়ৰাম এংলেং থকা সময়ত। হ'লেও মই গোটেই লিডাৰক দিছো। মই কাম লোৱা আছে নেকি? সোধক। কিন্তু এবাৰতো, কমচে কম, আমাৰ MLA যোৱা ইলেকশ্যনত মই মোৰ নিজৰ পকেটত ঘৰত ভাত খাবলৈ নাই, তথাপি মই 85,000 জব কাৰ্ডৰ পইচা মই খৰচ কৰিছো। এতিয়া কাম আহি যোৱাৰ পিছত মোক খবৰ দিয়া নাই, আৰু যোৱাবাৰো খুজিছো ন। মই এইবাৰতো আজিলৈকে দিছেতো ICDS টো। ICDS ঘৰটো দিছেতো। কোনটো দিছে কওক? এইটো সৰ্পকথাৰ, সৰ্পকথাৰ দৰচিঙৰ পৰা দুইজন। মিস্ত্ৰী গোটেই আহি পাই গ'ল। আজি এতিয়ালৈকে মোক ফোন এটা কৰা নাই। ঘৰটো মোৰ ঘৰৰ পৰা এক নলো নাই, দৰচিং ক্ৰামচাৰ ঘৰৰ মোৰ ঘৰৰ। কিন্তু এগেইনষ্টৰ পাৰ্টিৰ কাৰণে দিব লাগে নে জেনুইন পাৰ্টিৰ কাৰণে দিব লাগে কওক? এগেইনষ্ট নহয় অ, দৰচিঙো ক'ত এগেইনষ্ট হয়? আগতো এগেইনষ্ট আছিলে ন, BJP। আগততো বেলেগ কথা, এতিয়াতো এগেইনষ্ট নহয় না। মোৰ নিজৰ এই যোৱা MLA আমাৰ এই ৰংহাং ছাৰৰ MLA election টাইমত মোৰ নিজৰ পইচা দি মই দৰচিং লগত দুইজন কৰিব দেই বুলি কওঁতে আপুনি মানিছিলে না তেতিয়া? কোনোবা মানা নাই নেকি? কওকচোন। মোকতো ক'ব লাগিছিলে। অ, দৰচিঙে কোৱা নাই, বেলেগ কথা। এতিয়া তাক কম আমি কেলে এইটো ভুল কাম কৰিছে সি। কৰিলে নহ'ব নহয়। পৰিয়ালক দিয়া নাই অ, দৰচিং কি MLA ছাৰৰ পৰিয়াল নেকি? পৰিয়াল কথা নাই, নাই, নাই না, কিন্তু আপোনাক কৈ কিনিয়ে দিছে। দৰচিং আৰু চেম দুইজন কৰিবি দেই তহঁতে বুলি কৈ কিনি দিছে না। আৰু এতিয়ালৈকেতো দৰচিংটো আজি কাম, গোটেই, আমনিৰ পৰা, মিছাৰ পৰা মিস্ত্ৰী আহি চব কাম কৰা হৈ গ'ল। এতিয়ালৈকেতো মইতো মোক জনাই নাই। অ। এনেকা নহয়তো। পুৰণা, নতুন পুৰণা হওক, কামটো দিব লাগে। আমি সেই পুৰণা BJP কাৰণে নাচাই নেকি? এনেকা নহয়। চাব। নোচোৱা কথা নহয়। মই বেয়া পাইছো এনে। হ'ব। আৰু আপোনাৰ কামটো ভাল লগা নাই। খালি নিজৰ মণ্ডল কমিটি বিলাকক সুধিবি, কাক কাম দিব লাগে নালাগে। আপুনি সোধক না তাক, এই আমাৰ কামচিং বেক মই সোধে না নাই? কমলক সোধক, মই সোধে না নাই? মইতো হয়, এতিয়া বৰ্তমান মই পদ নাই। হ'লেও মইতো পাৰ্টি, এতিয়ালৈকে পাৰ্টি আৰু কাচে বাইদেউৰ লগত সোধক, প্ৰত্যেকটো কামত সোধে না নাই? হ'ব, আজি মইতো সোধে, বাইদেউ, মোক MLA সুধিবি কোৱাবিলাক চব সুধি আছে। মই হ'ব দে, এনেকে ক'লেতো। সুধি কিনি কৰি আছো। আপোনালোকৰ দিন হ'ব দিয়ক। নহয়, তেনেকা নহয়, চেম দা। হ'ব। আমিতো মানুহ নহয়। কোনোবা মানুহ হয়, ঠিক আছে। তেনেকা নহয় অ। মই নিজৰ পইচা দি, ভণ্টিৰ নামৰ পৰা কাম এটা আছিলে, সেইটো কামৰ লাভ আছে 85,000। 85,000 মই 1 টকা নোখোৱাকে